Mie freit daut, daut Wuat Gottes, daut es noch nich oolt jeworden. Un Paulus, dee haft meist aule Breew jeschräwen. Un waut wie aun de Bibel seenen, un dan es doa noch väl faust jewast aum Jail, wan hee schriewen deed, waut Breew haft hee jeschräwen, wan hee faust wia. Un doa haft hee nich aula met siene ieejne Haunt jeschräwen, doa haud someone, wäa fa am schriewen deed. Waut Breew. Un mie haud hia eene korte Enleidunk to moaken, lota woat Isaak noch prädjen, oba ekj well hia soo aun Galata Kapitel 1, daut es sea wichtich Thema, ekj jleew, besonda to vondoag de Tiet, waut wie met de Bibel seenen wieda haben. Oba daut sajcht en Galata Kapitel 1, sajcht doa Paulus soo dit, hee sajcht: "Mie wundat daut, daut jie däm soo schwind veloten haben, dee junt derch Jesus Christus siene Jnod beroopen haft un een aundret Evangelium aunjenomen haben." Soo, hia sajcht Paulus: "Mie wundat daut, daut jie däm, dee junt fa siene Jnod, fa siene Woarheit beroopen haft, daut jie dän soo schwind veloten haben." Soo schwind, ekj weet nich, woo lang dee aul sent bekjieet jewast, oba Paulus, dee sajcht doa, daut dise Galata, dee wieren aun dän feften Kapitel, doa finj wie doa, daut waut de Trubbel wia, dee hauden je de Jesazen emma jelieet, de Beschniedunk un soo wieda emma aula jelieet. Soo, dee wieren met eemol hastich hauden wada bereit, wieren nich de Jnod to jleewen. Dee hauden see wada irjentwäa, un doa wia emma irjentwäa, wäa daut deed. Daut deed nich bloos von läsen, daut wia nich, daut dee soo sea jeläst hauden un nu kunnen dee aundasch vestonen. Nu, someone wia, un dee säd: "Kjikj mol, kjenn jie nich denkjen, dit kjemt aul von Abraham, dit kjemt aul von Moses, hab wie emma de Beschniedunk jehaut, un ekj hab aul emma dit jehaut." Okay, oba dee hauden daut eemol aunjenomen, daut dis Jesus, waut doa atelje Joaren trigj jestorwen wia, daut hauden dee eemol aunjenomen, daut es nu onse Radunk. Jo, un aundre wieren bloos Schautenbilda, nu es dit onse Radunk. Soo, oba wie komen, wie woaren aula fläwj jeworden. Lot ons hia soo noch een bät wieda läsen, dan de aundre Varsch. Dän sasten hab wie jrod. Doa es en Werkjlichkjeit kjeen aundret Evangelium. Jie woaren vedreit un aunjeschmäat von dee, dee Christus sien Evangelium vedreien. Jie woaren vedreit un aunjeschmäat. Wan doa vondoag irjentwäa bloos sajen deit, wie doonen nu bloos een bät aundasch. Meist emma, wan Christen vondoag dän Dach eenen Wajch nämen, dan sajen dee, wie haben deepa jestudieet, wie haben bäta vestonen kunt. Oba Paulus sajcht hia, jie woaren vedreit un aunjeschmäat. Wäa wia wäa? Wäa deed vedreien un aunschmäaren? Doa wia irjentwäa wia, wäa daut deed. Daut kjeem wada nich von werkjlich daut Wuat Gottes läsen. Irjentwäa kjeem un deed vedreien un schmäad soo schentlich soo aun un hee fieed hinja daut Licht, daut see von de Woarheit aufkomen deeden. Gott noch wieda. Un wan wie, ooda soogoa een Enjel vom Himmel, junt een aundret Evangelium prädjen sull, aus daut, waut wie jeprädicht haben, dän lot veflucht sennen. Disen Varsch vondoag, dee Kjoakjen wudden dän nich vedroagen. Dise Varschen vedroagen vondoag weinich Menschen. Vondoag, waut de Menschen vedroagen wudden, daut es dit. Jo, jie haben daut Evangelium, jie haben daut, oba doa sent noch aundre Bieekja, dee sent uk vom Heiljen Jeist oppjeschräwen. Jo, jie haben daut Evangelium, daut es fein. Daut es nich daut Oajchste, oba doa es noch dit un daut un daut, daut es uk fein. Wie kjennen daut nich gaunz vedaumen. Ekj hab daut gaunz bie mie bloos von Weltmenschen jehieet, daut dee säden, daut es, wie kjennen nich, du kaust nich sajen, daut bloos june Jemeent rajcht es. Daut kaust du nich sajen. Wäajens dee sent aula rajcht, dee sent veleicht nich jlikj rajcht, dee sent veleicht nich äwarein, oba dee haben aula waut Goodet en de Haunt. Oba Paulus, daut es een grootet Mullvoll, waut hee hia sajen deit. Wan doa woat wäa een aundret Evangelium prädjen, wan een Enjel vom Himmel woat een aundret Evangelium prädjen, dee lot veflucht sennen. Doawäajen well wie oppaussen, wan wäa woat een sea feinet Buak schriewen un dee sajen, daut haben Menschen oppjeschräwen, waut dän Heiljen Jeist hauden, un well wie oppaussen, wiels mie graselt dit Wuat, wan ekj mau eemol sull veflucht sennen, wäajen daut ekj een feinet Buak hab oppjeschräwen. Un daut sajcht nich, Fichert, dee sajcht, hee wia een Enjel vom Himmel. Daut sajcht hia nich, buta daut een Mensch es, dee haft dän Heiljen Jeist. Dan well ekj nich sajen, wan dee dan woat een feinet Buak schriewen un soogoa sajen, dit es daut Evangelium. Ekj weet, daut Evangelium, wan wie von daut Evangelium räden, dan räd wie von de goode Norecht, waut wie haben, derch Jesus Christus jerat to woaren. Un wie räden dan, daut Evangelium es krakjt dise goode Norecht. Un daut aundre, daut es een Deel, wua Paulus bloos to de Kjoakjen schriewen deed, un ver daut, wua daut aulawäajen ons hanwiesen deed, daut weet wie. Oba dan, waut Paulus schriewen deed to de Reema, to de Korinta un soo wieda, daut es aula, toom daut daut Evangelium sien Bilt hoolen saul un sien Wieet hoolen saul. Wie kjennen nich sajen, jo, wie hoolen ons gaunz aun daut Evangelium, bloos wie sent bloos kjemmalich sea vedreit un aules. Paulus, dee sajcht opp eene Städ to de Korinta, dee sajcht, ekj frei mie to june Ordnunk. See, dee sajcht, ekj frei mie to june Ordnunk, waut jie haben. Un waut hee meenen deed, Paulus, daut es, wan hee kjemt un sitt de Kjoakj, dee seenen, de Dinja han sent aum Plauz. See? De Dinja sent aum Plauz, daut es waut hee meent. Ekj well nich daut hee sajen deed, ekj frei mie, daut jie eenich jeworden sent, aula äwareen auntotrakjen, oba de Dinja sent aum Plauz. Wan jie wudden jleewen, de Doodes woaren nich oppstonen, dan jleew ekj, dan wudd jie uk aundasch sennen, daut es nich soo. Jie wudden jleewen, bäta un groot un aundre Dinja, dee sent daut een Deel, jeit no daut Evangelium un daut Wuat Gottes sea onordentlich to haben, daut daut aula sien Schien velieren. Oba mie kjemt sikj daut väl väa, waut Paulus hia woat to sajen en disem Varsch. Wan doa wäa woat een aundret Evangelium prädjen, aus daut waut wie jeprädicht haben, dee lot veflucht sennen. Ekj weet, daut graselt ons aula. Un ekj jleew gaunz rein, von dee, dise Wieed wudden dan een Deel Christen, dee kjennen nich, see kjennen ons wäa woat to sajen, daut dee lot veflucht sennen. De mieeschte Menschen woaren daut aus bät aundasch, bät ooltmoodscha, ooda. Lot ons seenen, waut dit wieda sajcht, jo. Soo aus wie verhäa jesajcht haben, saj ekj noch eemol: Wan junt irjent een Evangelium prädicht, daut nich met daut stemt, waut wie junt jeprädicht haben, dee saul veflucht sennen. Hia soo jeft hee noch eemol too, dee saul veflucht sennen. Daut es een, Paulus wia sikj soo onjefäa 100 Prozent secha, daut waut hee prädjen deed, daut wia daut reine Evangelium, un doa woat nie nich een aundret Evangelium irjentwua äwa däl komen, aus daut waut Paulus jeprädicht haud. Un doa mott wie ons aun hoolen. Un daut Evangelium, daut mott wie kjanen. Wie motten daut Wuat Gottes kjanen lieren. Wan ons wäa een bät waut prooft trajcht to dreien, dee woaren ons kjeenmol de gaunze Bibel äwa Kopp dreien, sajen see, aula, aula. Dee woaren ons emma waut Dinja eemol een bät sajen, de Menschen, dee sent een bät aundasch. Hieet sikj daut soo, aus wan ekj proow Menschen to jefaulen ooda Gott to jefaulen? Wan ekj de Menschen noch toom Jefaulen läw, dan kaun ekj nich Christus sien Deena sennen. Soo, hia es de aundre groote Wieet dan. Wan ekj noch well fa Menschen räden un fa Menschen toom Jefaulen läwen, dan kaun ekj nich Christus sien Deena sennen. Un wie haben hia jrods jeläst, daut dee es veflucht, wäa een aundret Evangelium prädjen woat. Un daut kaun een Enjel vom Himmel sennen, dee es veflucht. See, wie kjennen ons nich soo sea eenich woaren. Wie kjennen ons nich mol aus goode Liera en de Kjoakj eenich woaren un sajen, opp eene aundre Städ sajcht Paulus noch, krakjt mie es daut endoont, wäa daut es. Daut es am endoont, wäa daut es. Hee sajcht opp eene Städ, daut hee haft daut Evangelium nich von Menschen jehieet, dee sajcht, hee haft sikj met dee besproaken, waut aun de Jemeent een gooden Nomen haben. Soo aus met Petrus, un dee waut doa vetrut woat von de Jemeent, dee hauden daut Prädjenrajcht, met dee hab ekj mie unjahoolen, en privado unjahoolen. Ieescht wua hinja de Wenj hab ekj mie unjahoolen. Dan sajcht hee, wäajen dee sullen weeten, daut wua unja ekj oabeiden doo, daut ekj daut rajchte prädjen doo. Hee well haben, dee sullen daut Vetruen haben. Un dan sajcht hee, dee haben nuscht to mien Evangelium toojesat. Toolatst jeewen wie ons noch de rajchte Haunt. Un daut eensje, waut see noch bestalden, wie sullen emma aun de Oame denkjen. Un Paulus sajcht, daut hab ekj emma jieren jedonen. Un daut Wuat Gottes, wan Paulus sajcht, nie un dan, wäa daut es, wan een Enjel von, wow, wäa wudd sikj daut woagen to sajen, no, wan Gott mol eemol een Enjel von Himmel schekjt, no, daut kaun ekj nich sajen. Ah, mau eemol woat eena komen sennen, es von Himmel jeschekjt. Wan wie daut respakjten doonen, wan wäa von hia derchkjemt, woat hee sikj veleicht wua een poa Gaunta-Flichten aunmoaken un sajen, ekj kom von Himmel, ekj sie een Enjel von Himmel. Un sajen, nu brinj ekj junt daut, no? Paulus sajcht, wan wäa woat, doa woat een Enjel von Himmel een aundret Evangelium prädjen, woat dee lot veflucht sennen. Dit es de Woarheit. See? Un daut es een Dankwoat von fein, daut wie ons aule Jemeent eenich woaren, woo wie daut Evangelium woaren. Daut mott biblisch sennen. Ekj well Isaak de Jeläajenheit, de Tiet jäwen, wan ekj hia noch, well noch bäden. Herr Jesus, dankscheen fa dien Wuat, wurscht du onse Hoaten empfintlich moaken, soo daut wie dien Wuat wudden achten un räd to ons derch dien Wuat, soo ekj weet, dien Wuat, daut es daut, waut ons Fräd brinjt un Sechaheit brinjt. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen.